Dalam Bible ini dinyatakan bahawa Nabi Isa AS hanyalah diutus untuk Bani Israel. Oh. Dan bakal diutuskan Rasul yang terakhir, Nah, Rasulullah ini dia. SAW, yang tidak diterima oleh Vatikan. Mereka telah menjadikan kitab ini kitab yang bid'ah. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Oke teman-teman semua, apa kabar kalian semua? Semoga sehat-sehat selalu ya. Oke, jadi hari ini kita masih melihat ceramah Ustadz ya guys ya. Tapi ini Ustadznya Ustadz baru yang belum pernah aku reaction ya. Ini namanya Dr. Matrofa ya. Nah ini dia, videonya sudah diupload di Khalifa untuk semua channel. Jangan lupa di subscribe ya guys ya. Ini tajuknya Injil tertua dijumpai. Nah ini bagus ini guys, dari tajuknya bagus. Injil tertua dijumpai. Aku juga pernah dengar kalau sebenarnya Injil zaman sekarang itu, Injil yang sekarang itu sudah banyak diubah gitu ya, isinya, kandungannya. Ada banyak ayat yang dihilangkan, seperti ayat yang menyatakan bahwa akan diutus seorang nabi, Nabi Muhammad ya, tentang Nabi Muhammad itu dihapuskan dari Injil gitu. Nah mungkin ceramah ini ada sesuatu yang menarik yang seperti itu mungkin ya, karena ini Injil tertua yang dijumpai, pasti banyak ayat-ayat yang di dalam Injil ini tidak ada di zaman sekarang mungkin ya guys ya. Jadi nonton video ini sampai habis biar kita nggak salah paham ya guys ya, jangan di skip videonya, dan langsung aja deh kita tengok ya ceramah dari Dr. Matrofa yang satu ini. Yuk. Indo React. Muslim yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah Ustaz Dr. Matrofa. pada kuliah malam ini izinkanlah saya untuk bawa tajuk semasa yang walaupun berlaku di kalangan bukan Islam tetapi masih ada hubungan dengan kita Islam. Tajuklah Paus, PBB, Tuhan Bahasa Satu, dan LGBTQ. Dan marilah kita mulakan dengan ayat surah Al-Maidah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kafara alladziina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Laqad kafara alladziina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Wa lam yantahu amma yaqulun wallam yantahu amma yaqulun masanna alladziina kafaru minhum adzabun alim. Aqala yatubuna Allah wa yastaghfiruna wallahu rahim. Surah Al-Azim. Al-Maidah. Dan sesungguhnya telah kafirlah mereka yang berkata sesungguhnya Allah itu Trinity, Allah satu dalam tiga, dan tidak ada Tuhan kecuali Allah yang satu. Dan sekiranya mereka tidak berhenti daripada apa yang mereka katakan, benar-benar pasti mereka akan disentuh, orang kafir akan disentuh di kalangan mereka oleh azab yang percaya Trinity ya. Dan apakah mereka tidak kembali pada Allah, mereka tidak bertaubat, dan mereka minta ampun kepada Allah, dan sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan ini ialah ada 2-3 perkara yang berlaku menjelang perubahan tahun 2022 ke tahun 2023, beberapa peristiwa besar, dan kita pilih ada 3 peristiwa di sini. Pertama ialah kematian tokoh bukan Islam yang menjadi perbincangan dunia. Paus ya. Pertama ialah pemain bola sepak ini, Pele, yang sentimen dengan raja bola sepak. Sebab sebelum ini baru sajakan pertandingan bola sepak di Qatar, yang mereka mempunyai agenda tertentu, tetapi apa yang berlakulah di luar daripada apa yang mereka jangkakan. Yang kedua ialah kematian ketua gereja mereka yang bernama Pope Emeritus Benedict yang ke-16. Kenapakah saya sebut tajuk-tajuk yang bukan Islam ini? Sebab dia ada impak kepada umat Islam. Dan kedua ini berlaku menjelang perpindahan tahun baru kita yang baru kita sambut minggu lepas. Mula-mula sekali inilah kematian Pope mereka, Benedict, yang nama asalnya ialah Pope daripada Jerman. Satu-satunya ketua Vatikan yang mengundur diri pada jabatan. Sebelum ini barangkali dalam 100 tahun lepas tidak ada Pope yang mengundur diri ataupun resign daripada jabatannya. Tentulah ada sebab yang besar, dan ada mereka berbagai-bagai teori yang mereka sebut. Antaranya ialah Pope ini tidak boleh kompromi dengan amalan LGBT.
Maka saya pada kawan-kawan kita daripada Kristian, sebab dakwaan yang dilakukan oleh Pop ini mengatakan hafiz surga gereja terlibat dengan LGBT. Ini didakwa oleh Pop ini, bukan saya. Dia mengatakan dalam gereja Kristian, lebih-lebih lagi di Vatikan juga, telah terdapat pelecehan ataupun amalan LGBT yang diharamkan oleh Allah SWT. Dan itulah yang antara dia sebab dia letak jawatan. Apakah benar atau tidak? Wallahualam. Ada LGBT di gereja Vatikan, guys. Wah. Dan katanya penggantinya lebih mesra kepada LGBT yang ada sekarang, yang disebut sebagai Pope Francis. Dakwaan yang mengatakan bahawa berlaku pelecehan seksual dalam kalangan mereka, dan mereka lah Homoseksualitas. ketua agama terbesar, dan mereka lah mengampunkan orang lain, sedangkan mereka terlibat dengan perkara yang terkutuk. Ini antara dakwaan yang menyebabkan dia telah Mundur meletakkan diri, jawatan. ya, resign. Ya, ya. Yang kedua ialah penggantinya ialah seorang yang mesra kepada LGBT. Oh. Sedangkan dalam kitab Bible mengatakan amalan kaum Nabi Lot yang Allah telah musnahkan di dua Iya. kota Sodom dan Gomorrah, Sodom dan Gomorrah. yang Allah laknat mereka yang melakukan perbuatan tersebut, dan mereka ulang kembali pada zaman moden ini. Di Injil ada kan Sodom dan Dan Gomorrah. mereka tuh. juga faham dalam Bible mereka Dia paham mereka. mengatakan kaum Nabi Lot yang telah melakukan amalan tersebut, sebagaimana yang Allah juga sebut dalam Al-Quran, Itu ya. mereka telah Allah musnahkan. Yang atas diterbalikkan dan mereka ditimbus di bawah Iya. laut mati. Dan kisah ini diketahui oleh setiap orang Islam dan bukan Islam, dan juga orang Kristian. Tetapi Iya, mereka masih orang membenarkan Kristen perkara ini, dan dikatakan penggantinya, yaitu yang ada sekarang, Pope Francis ini lebih mesra kepada LGBTQ. Di Indonesia kita sebut LBGTQ, LGBT. ya. Tetapi dunia sekarang telah menambah QIA. Q itu. Apakah maksud QAI? Maksudnya lah jenis yang sejenis dengan mereka juga. Dan dikatakan bahawa kedua ini ada konflik, dan orang Kristian tidak menceritakan pada ini. Malam ini marilah kita renungi apakah kesan pada umat Islam, sebab daripada Vatikan dia sampai ke bangsa bersatu, dan akhirnya menjadi convention ataupun menjadi perkara yang dituntut oleh bangsa tertentu untuk seluruh dunia memperakuinya, iaitu maksudnya LGBT. Oh, iya, Tuan-tuan, mengikut Pop yang baru ini, dia kata homosexual people have the right to be in the family. Popnya yang Maksudnya sekarang kayak gitu orang ya. LGBT, orang yang melakukan amalan sesang ini, amalan kaum Nabi Lut ini, mempunyai hak untuk hidup. Mereka harus diberikan simpati, bukan dihukum. Inilah pandangan Pop yang mengampunkan dosa orang lain yang melakukan kesalahan. Iya. Dan dia membenarkan perkara ini berlaku dalam kalangan mereka. Dan inilah menyebabkan Pop yang lama telah meninggalkan jabatannya, disebabkan oleh Katolik telah mula terlibat dengan LGBT. Bukan saya kata, tuan-tuan, tetapi dikatakan oleh pengkaji mereka, terpaksa didakwa oleh Pop mereka yang telah meninggal dunia ini. Iya. Satu lagi, Wah. Pop Benedict ialah Pop yang sangat anti berislam. Dia telah meninggal dunia. Dia mencabar, sebaik saja dia memegang jabatannya pada tahun 2003, tak salah saya. Perkara statement yang pertama yang dia keluarkan di Vatikan ialah agama Islam adalah agama ganas, dan Rasulullah Muhammad tidak pernah membawa apa yang baru. Lebih lagi Islam berkembang dengan mata pedang. Itulah yang didakwa oleh Pop yang baru mati ini. Dia bermula dengan dakwaan yang sangat anti ataupun sangat Nanti Islam. negatif dari Islam, tetapi akhirnya dia bertukar. Hah? Perlahan-lahan dia bertukar arah, dan pada akhir-akhir kematiannya dia menunjukkan sesuatu yang positif pada Islam. Ketika dia mulakan jabatannya, dia sangat benci pada Islam, dan tuan-tuan boleh baca di sini. Dan dia mengatakan bahawa Islam berkembang dengan pedang dan tidak ada kebaikan pada Islam, dan Islam harus dihapuskan segera. Itulah pandangan dia ketika dia naik takhta semasa dulu. Tetapi ini telah menimbulkan satu pakatan, satu persatuan umat Islam di Eropah. Barangkali berita ini tidak sampai negara kita. Oleh kerana apa yang disebut oleh Pop ini sangat negatif pada Islam, maka seluruh intelektual kita berkumpul.
Seluruh 138 intelektual kita seluruh Eropah telah berkumpul dan mengeluarkan satu pamflet ini ataupun satu buku kecil yang bertajuk A Common Words Between us and you. Jadi diambil daripada ayat Quran surah Al-Imran, supaya Allah mengajak orang Kristian, orang ahli kitab supaya datang ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a ila akhirih. Dan ayat itu Allah menyuruh supaya Rasulullah mengajak orang Kristian ahli kitab supaya sama-sama datang pada kalimah yang sama, tidak menyembah selain kepada Allah, dan kita tidak mengambil sebahagian kita dengan sebagai lain sebagai Tuhan. Dan inilah mengumpulkan 138 intelektual kita yang terbaik di Eropah. Dan hasil daripada akibat ini, Islam kelihatan bersatu. Mereka mengeluarkan statement yang padu, dan akhirnya Pope terpaksa menarik balik. Dan bukan itu saja, dia mengatakan kita perlu adakan dialog di antara agama. Dialog antara agama inilah yang menyebabkan orang Kristian ramai yang meluk Islam. Mereka bermula dengan ucapan negatif, tetapi akhirnya sedikit demi sedikit perkara ini menjadi positif. Dan itulah yang sebab saya nak sebutkan perkara ini. Di antara perkara mereka bincangkan ialah bagaimanakah sikap Islam terhadap jiran. Sebab Pope ini mengatakan Islam sangat anti kepada jiran mereka, membunuh jiran mereka, dan tidak memberikan hak yang sepenuhnya kepada jiran. Itu dakwaan yang diberikan oleh pemimpin agung Vatikan semasa dulu. Dan kita tunjukkan dengan hadis-hadis itulah. Umpamanya Rasulullah bersabda, "Wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadun hatta yuhibbu li jari illa ma yuhibbu li nafsihi." Demi jiwaku di tangannya, tidak beriman seorang hamba kecuali sehinggalah dia mencintai jirannya apa yang cinta untuk dirinya sendiri. Hadis-hadis ini yang diberikan oleh kumpulan ulama kita, tokoh-tokoh intelektual kita, menggambarkan dakwaan yang diberikan oleh Vatikan tadi palsu. Hadis-hadis yang diperlukan, yang disebut oleh baginda Rasulullah, mengajak kepada persatuan ummah, kasih sayang, tetapi agama adalah masing-masing, tidak ada pasangan agama. Itulah yang sebenarnya yang dinyatakan oleh kumpulan intelektual kita. Kemudian di dalam ketika di pertandingan Qatar begini, kita ulang kembali hadis-hadis yang kita kemukakan kepada dalam dialog antara bangsa, antara Kristian dengan Islam. Antaranya Rasulullah, hadis Rasulullah yang cukup indah dalam konteks sedekah, umpamanya kullu ma'ruf sedekah, setiap yang baik itu adalah sedekah, dan senyum kepada kawan itu juga sedekah. Dan ini untuk menggambarkan apa yang didakwa oleh Vatikan tadi tidak benar. Dan man la yarham la yurham, dan siapa yang tidak sayangkan kepada makhluk, dia tidak disayang oleh Allah Subhanahu. Hadis Rasulullah. Ittaqunna wala bi syakri tamrah, dan bertakwa kepada Allah hatta dengan beri sedekah separuh tamat. Fa'ilam tajid paklimatun taibah, dan sekiranya kamu tidak dapat untuk memberikan sedekah walaupun dengan separuh tamat, makalah dengan kalimah yang indah. Ini menggambarkan Islam tidak sebagaimana yang didakwa oleh Vatikan tadi. Dan hadis yang hampir sama dengan kita baca tadi, man yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, dan siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia muliakan tetamunya. Dan inilah yang dinyatakan oleh umat Islam. Paul sebelum dia memberikan sebuah kredit pada Islam walaupun dia bukan Islam. Dia memberikan kredit pada Islam dan dia mengatakan umat Islam itu sendiri harus diberikan respect. Sebab kalau kita bandingkan agama kita, kata bekas Paul II yang meninggal dunia sebelum Benedict, dia mengatakan kalau kita bandingkan dengan agama kita, tetap boleh baca di situ, umat Islam lebih dekat dengan agama kita. Mereka bersujud, mereka rokok, dan mereka letakkan pohit mereka onto the ground. Mereka solat, dan mereka sangat tekun dalam kaedah mereka. Tidak kita. Hingga kita gereja kita kosong, bahkan katedral kita tidak dikunjungi oleh penganutnya. Maka Islam harus diberikan respect. Ini kata-kata yang positif daripada Vatikan. Berbeza dengan pengertiannya, pada mulanya memberikan konotasi ataupun konotasi yang sangat negatif. Tetapi kita lihat akhirnya sedikit positif yang diberikan oleh tokoh yang meninggal dunia tadi. Dan ini ditunjukkan oleh Pope John II. Walaupun dia bukan Islam, tetapi dia menghormati Al-Quran.
dan dia pernah cium Al-Quran di sebuah negara Arab, dan ini menunjukkan bahawa dia tidak memusuhi Islam sebenarnya. Bahkan berbagai spekulasi disebutkan di belakang perbuatan ini, walaupun tidak ada satu pun yang sahih. Sekurang-kurangnya dia memberi kredit pada Islam. Ini ketua agama Kristian, Vatican Catholic. Dan cukup menarik, di Turki ditemui kitab Bible yang ditulis 1500 tahun lepas. 1500 tahun ya. Dan Benedict minta supaya dibaca dia, sebab ini dirahsiakan. Dalam Bible ini dinyatakan bahawa Nabi Isa AS hanyalah diutus untuk Bani Israel. Dan bakal diutuskan Rasul yang terakhir, Rasulullah SAW, yang tidak diterima oleh Vatikan. Mereka telah menjadikan kitab ini kitab yang bid'ah. Dan mereka hanya menggunakan 4 kitab, dan kitab ini tidak termasuk dalam amalan mereka. Itu dia guys, itu Vatikan itu konspirasinya tuh memang kayak gitu ya. Dia pengen kekuasaan aja gitu ya. Padahal Bible lama ini, Bible asli ini 1500 tahun yang lalu dituliskan, ada menyatakan bahwa Muhammad itu nabi yang sebenarnya kan ya. Itu, tapi nggak mau terima Vatikan ya. Sedangkan kitab ini ditulis oleh Barnabas, yaitu seorang daripada yang sangat rapat dengan Nabi SAW. Mereka tidak menggunakan Bible ini. Dan Benedict yang sangat anti pada Islam tadi minta supaya dia dibenarkan untuk membaca kitab ini, sebab ini satu-satunya Bible dalam bahasa Aramaik, iaitu bahasa yang disebut oleh yang dipertuturkan oleh Nabi SAW. Nabi SAW bercakap dalam bahasa Aramaik. Ya. Nabi Musa AS bercakap dalam bahasa Hebrew. Oleh sebab itu kitab Taurat dalam bahasa Hebrew, kitab Injil dalam bahasa Aramaik. Sedangkan gereja Vatikan tidak pernah ada kitab Bible dalam bahasa Aramaik. Tidak ada. Yang mereka ada paling lama pun terjemahan dalam bahasa Greek, Yunani ya. Dan ditemui di Turki kitab Bible tertulis dalam bahasa Aramaik, bahasa asli yang dituturkan oleh Nabi Isa AS. Dan inilah menyebabkan dunia riuh rendah satu dunia. Bagi mereka yang membicarakan dari perbandingan agama, maka ini memberikan impak yang besar. Apakah sebahagian kandungan buku ini diterjemahkan dalam bahasa Inggeris? Izinkan saya sebut. Didapati bahawa dengan carbon 14, mereka mendapati lembaran ini ditulis atas kulit kijang. Tak silap saya. Kulit kijang guys. Usianya carbon 14 1500 tahun. 1500 tahun. Dan ini ditulis sebelum Islam lagi. Pada mula mereka mengatakan ini ditulis oleh orang Turki, orang Islam. Sedangkan carbon 14 mengatakan dia ditulis sekurang-kurangnya 1500 tahun sebelum Islam lagi, sebab Islam sekarang hanyalah 1450 tahun saja. Tetapi ini melampaui Islam, maksudnya ditulis sebelum Islam. Tidak ada sebab orang Islam untuk menipu orang Kristian. Bahkan ini satu-satunya kitab dalam bahasa Aramaik, bahasa asli yang dipertuturkan oleh Nabi Isa AS. Dan dia menimbulkan perbincangan yang panjang di dunia. Dan Pope Benedict yang anti-Islam tadi minta supaya dia dihantar satu salinan ataupun terjemahannya. Di antara terjemahan yang diminta oleh Benedict yang sangat anti pada Islam tadi, Barnabas ya, Bible. Dia minta supaya Bible ditemui di Turki ini dihantar padanya. Dan sama ada dihantar atau tidak, sebahagian terjemahan dihantar padanya. Dan dia mengatakan bahawa perkara ini tidak dibenarkan untuk orang Kristian lain bacanya, tetapi dia boleh sebab dia sebagai ketua agama. Kitab ini berbeza dengan 4 kitab yang mereka guna sekarang. Kitab ini lebih hampir dengan Al-Quran, bahkan sama tepat dengan Al-Quran. Pertama, dalam Bible ini mengatakan Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Allah tidak ada beyond, tidak ada permukaan, tak ada permulaan. God alone hath no equal, no comparison, is beyond comparison. Dan Allah tidak bermula dan tidak berakhir. Allah tidak beranak dan tidak dipernakkan. Exactly surah Al-Ikhlas terkandung dalam kitab ini. Dan ini dibaca oleh Pope yang sangat benci Islam tadi. Selepas membaca kitab ini, dia termenung dan dia resign daripada jabatannya. Maka spekulasi berbagai spekulasi ditimbulkan oleh masyarakat sama ada Islam dan bukan Islam. Dan di antaranya ialah dalam kitab ini juga jelas mengatakan bahawa Rasulullah dengan nama Muhammad
akan diutuskan. Nah ini. Dan demi dunia yang ada ini aku ciptakan untuk Muhammad, kata Allah di dalam kitab Injil yang dibuang oleh Vatikan. Iya. Sekarang Pope ini ingin membaca kembali. Saya tidak pasti setakat manakah dia membaca ataupun sepenuhnya ataupun sebahagiannya. Dalam kitab ini jelas mengatakan bahawa nama Rasul yang terakhir inilah Muhammad. Iya. Dan dia termenung. Selepas dia membaca kitab ini, dia buat satu statement yang bercanggah dengan perkara dia selama ini. Apa statement dia? Apa statement? Sebelum dia resign, dia sebut perkara ini. Tuan-tuan nilai apa maksud dia? That Christianity is not in the classical meaning a religion of the book. Apa maksud dia? Apa maksudnya aja? Kristian bukan agama. Ya benar. Dia ketua Kristian. That Christianity is not in the classical meaning a religion of the books, bukan buku, bukan agama yang dibawa oleh wahyu yang Allah turunkan kitab. Dia ketua Kristian, tetapi dia kuat statement yang bercanggah. Karena dia baca Bible lama tadi guys. Ya itulah orang Kristen itu mungkin tidak tahu originalitas Bible itu kan sudah dibuang-buang oleh Vatikan gitu. Jadi ya sampai sekarang mereka nggak tahu ayat itu yang menyatakan bahwa Muhammad itu adalah Rasul yang terakhir gitu kan ya. Aduh, bingung juga ya mau ngomongnya gimana ya, menjelaskan. Apakah ini sebabnya dia resign? Itulah di antara perkara, dan dia telah meninggal dunia Sadar malam ini, tahun Pope baru. ini. Malam Umat tahun Islam baru, ya. dan bukan Islam membincangkan perkara ini, dan saya juga ambil kesempatan untuk merenungi apakah impak kepada kita. Oke. Akhir sekali dia resign. Satu-satunya Pope yang resign ketika dia masih lagi dalam office dia, inilah orangnya. Benedict. Yang lain tidak pernah meletakkan jawatan kecuali ada seorang lama dulu dalam 600 tahun yang lalu. Selepas itu tidak ada pada zaman moden. Paus atau paus yang sebutkan paus ini meletakkan jawatan, tidak ada. Dan apakah sebab dia meletak jawatan? Ini menimbulkan berbagai-bagai spekulasi. Ya mungkin itu tadi ya. Bagi orang Islam, dia mengatakan dia telah menurut Islam. Hah? Selepas membaca kitab Injil yang dilarang tadi, dia menurut Islam, tetapi berita ini palsu. Bahkan lebih sensasi, dia didapati ada seorang yang rupanya sama seperti Pope ini, Iya itu ya. menunaikan haji. Gambar dia sedang melontar, dirakamkan, tetapi palsu. Dan ini dibantah oleh orang Kristian, dipertahankan oleh orang Islam, tetapi akhirnya kita tahu dia tidak benar. Sebab bila dia mati, dia dikebumikan di Vatikan, maksudnya jelas dia bukan Islam. Iya. Berita yang mengatakan dia masuk Islam terbatal, walaupun selama 10 tahun beredar di kalangan umat Islam bahawa dia menurut Islam. Tidak benar. Tuan-tuan yang saya mati, kalaulah paus memeluk Islam, satu perkara yang besar, menggoncangkan seluruh dunia Kristian. Tetapi berita ini tidak benar. Paus masuk Islam. Saya kata tidak benar, walaupun berita ini masih bersebar lagi, dia seorang Muslim, tetapi apabila dia dikembalikan, dikebumikan di Vatikan, maksudnya dia bukan Islam. Iya. Lebih lagi, orang Kristian datang beramai-ramai memuliakan dia sebagai Pope juga, walaupun dia telah resign. Maksudnya jelas dia bukan Islam. Dan ritual untuk bergumulnya dengan ritual Kristian. Dia silangkan tangannya, dan Rasulullah melarang kita silang dalam masjid. Tuan-tuan, tidak boleh kita silang jari seperti itu. Bahawa kita faham bahawa menyilang jari seperti ini ialah ritual orang Kristian. Rasulullah melarang kita. Menyilang jari. Di dalam masjid tidak boleh kita lakukan itu. Ada hadis yang jelas, rupa-rupanya ritual menyilang jari ini dilakukan oleh orang Kristian. Oh berarti nggak boleh kayak gini ya. Kalau di masjid ya, tapi kalau di tempat lain atau di tempat umum di rumah gitu boleh ya mungkin ya. Kalau di masjid nggak boleh kayak gini ya. Aku baru paham guys, itu ritual orang Kristen ya. Apa yang saya sebutkan di sini ialah antara sebab yang jelas letaknya jawatan paus itu ialah disebabkan LGBT telah masuk ke dalam Vatikan. LGBT tadi. Vatikan yang mempromosikan LGBT, yang bercanggah dengan kisah dalam Bible mereka tentang Sodom dan Gomorrah, Iya, yaitu kaum Nabi Lot. Oleh sebab itu, apakah yang sebenarnya berlaku? Walaupun dia berdosa dan dia dihukum keras dalam Kristian asal, tetapi oleh kerana ramai yang terlibat, dia sudah menjadi norma Eropah. Iya. Mereka membenarkan kahwin jantan dengan jantan. Betul.
dan diteli juga negara yang terkemuka dalam kahwin jantan dengan jantan. Vatikan tidak ada ruang untuk membantahnya lagi, dan dia masuk dalam komiti dan dia dihormati oleh masyarakat. Sekiranya dia sebagaimana Pop yang meninggal itu, maka dia akan ditentang oleh masyarakat. Inilah yang berlaku, tuan-tuan. LGBT, Vatikan minta maaf kepada saudara kita Islam, Kristian. Bukan saya yang kata, tetapi yang berlaku hakikat ini dinyatakan dalam kajian-kajian dilakukan mereka. Lebih menyayati apa yang berlaku dalam masyarakat Kristian Eropah dibawa ke bangsa bersatu, UN, United Nations. Mula-mulanya di atas dasar hak asasi manusia. Ya. Kita sangka hak asasi manusia inilah untuk mereka tidak zalimi. Manusia yang miskin dibantu dengan makanan, kita ingat itulah hak asasi manusia. Tetapi rupa-rupanya tidak. Hak asasi manusia ialah all human beings are born free and equal in dignity and rights. Manusia boleh lakukan apa saja. Agama bukan jadi pertimbangan. Dan bangsa-bangsa bersatu telah mengatakan bahawa di antara hak asasi manusia ialah tidak ada perbezaan dalam sexual orientation and gender identity. Ini dikembangkan oleh bangsa bersatu. Dan setiap negara di dunia yang ada wakil di bangsa bersatu diminta untuk ratifikasi tentang peruntukan ini yang mereka sebut convention. Mereka sebut satu convention yang dikeluarkan oleh bangsa bersatu supaya hak asasi manusia ini diiktiraf oleh seluruh juga dunia. Kayak LGBT, kayak inilah perjuangan mereka, hubungan antara Islam dengan bangsa bersatu yang ada hubungan dengan Vatikan, dan dia adalah sebagai norma yang minta supaya kita mengakuinya. Iya. Bangsa bersatu mengeluarkan berbagai Charter of Justice. Mereka ada hak-hak manusia. UN aja kayak gitu guys ya, menyatakan bahwa mereka mendukung LGBT. Gimana kita guys? Kena laknat lah kita kayak kaumnya Nabi Lut nanti guys. Lama-lama kena laknat betul ini, diputar balikkan betul tuh bumi kita. Charter of Justice, Charter of Equality, Charter of berbagai-bagai yang mereka keluarkan sejak tahun 1945. Tetapi ketika mereka ada Charter of Justice, mereka mencabul 70 buah negara dunia selepas mereka ada Charter of Justice yang tidak pernah dihormati oleh negara besar. Mereka ada kuasa veto. Apabila mereka mengatakan kezaliman ke atas umat Islam, termasuklah di Palestin ataupun di Afghanistan ataupun di Iraq, mereka akan gunakan kuasa veto mereka. Betul. Apa yang mereka sebut sebagai piagam keadilan ini hanyalah ilusi. Mereka menjadikan bangsa bersatu untuk mereka menzalimi negara lain. Ya, betul. Yahudi menjadikan bangsa bersatu untuk menzalimi negara lain. Dan sekarang mereka berdepan dengan LGBT. Agenda dan mereka menggunakan asas hak asasi manusia. Maka Setiausaha Agung Bangsa Bersatu telah mengeluarkan satu statement bahawa LGBT ialah hak asasi manusia. Ya. Dan oleh sebab itu dunia harus akui. Ya Allah. Yang masalah ialah negara Islam. Negara Islam sukar untuk mengakuinya. Walaupun ada negara Islam, ia adalah tanda. Tuan-tuan cari siapakah negara Islam yang telah menandatangani mengakui konvensyen tentang perasaan manusia. Namanya cantik, tetapi di belakangnya ialah kebenaran untuk melakukan LGBT. Yang Allah kutuk, yang Allah tenggelamkan kaum ini dan dibawa oleh bangsa bersatu, dan dia menjadi agenda kepada seluruh dunia untuk merakui tentang hak asasi manusia ini. Bangsa Bersatu telah melancarkan beberapa tahun lepas kempen orang yang anti LGBT. LGBT discrimination dilancarkan oleh Bangsa Bersatu supaya dibawa wakil-wakil mereka setiap negara, lebih lagi negara Islam, supaya beritahu pada kerajaan Islam, kerajaan negara umat Islam ini bahawa LGBT ialah hak asasi manusia. Dia telah mencabar sendi agama kita, tuan-tuan. Betul. Itu sebab saya sebut malam ini yang berlaku di kalangan orang Islam, tetapi dia impak secara langsung pada umat Islam. Dan negara yang menjadikan homoseksualiti LGBT ini ada Indonesia. Yang paling termuka dunia adalah UK, Kanada, Filipina, US, Jepun, Korea Selatan, India, Indonesia. Itulah 10 top 10 yang mengakui LGBT sebagai hak asasi manusia. Tuan-tuan, Indonesia juga ada guys ya ternyata ya mengakui LGBT. Aku nggak mengakui aku guys. Aku sebagai orang Indonesia nggak mengakui.
Kerajaan Indonesia barangkali tidak mengakuinya, Enggak mengakui ya. tetapi rakyatnya ramai yang mengakuinya. Kadang-kadang rakyat tidak bersama dengan kerajaan. Dalam konteks LGBT, semua negara Islam menafikannya, termasuk negara Arab. Tetapi sebahagian dari rakyat mereka tidak bersama kerajaan. Kita sangat bimbang sekiranya ini berlaku negara kita. Tuan-tuan yang saya hormati, mereka telah berevolusi daripada tahun 1962. Ketika itu hanyalah satu buah negara saja yang benarkan LGBT. Tahun 1972 bertambah 3 buah negara, 3 buah state di dalam US yang telah mengakui LGBT. Maksudnya kahwin jantan dengan jantan. 82 bertambah, 92 bertambah, 20 12 lengkap. Habis semuanya. Dan US menjadikan LGBT sebagai law of the land. Tuan-tuan, kita sangka mereka negara yang maju. Rupa-rupanya mereka belum bertamadun lagi, tuan-tuan. Sebab kahwin jantan dengan jantan, haiwan tak pernah lakukan. Mereka jadikan hak asasi manusia. Kita juga, tuan-tuan, sekiranya kita hanya mengambil, bukan saja kita ambil teknologi mereka, kita ambil value sistem mereka. Apakah ini tidak berlaku negara kita? Itu sebab saya sebut malam ini. Mereka sudah menjadikan LGBT sebagai hak individu dan dibenarkan kahwin jantan dengan jantan. Ini negara yang membenarkan, tuan-tuan, sangat menakutkan. Hampir seluruh dunia membenarkan LGBT. Homosexuality satu aspek daripada LGBT, tak gender dan sebagainya. Yang hijau ini membenarkan, yang merah masih tidak benarkan. Ini ialah negara Islam. Yang masih tidak benarkan hanya negara Islam. Malaysia masih tidak benarkan, tuan-tuan. Dalam data lama dia tidak benarkan. Kita masih pertahankan LGBT, bukan budaya kita, dan dia adalah illegal dan akan mendapat hukuman sekiranya lakukan. Itu dulu, sekarang belum pasti. Nah, ini Indonesia ini hijau juga ini, guys. Ada yang merah dikit. Dikit aja yang merah itu, guys. Yang hijau, tuan-tuan, sudah 4/5 dunia mengakui LGBT. Bukan main-main, tuan-tuan. Bukan main-main. Seluruh dunia telah mengakui LGBT. Yang merah yang ini masih bertahan ialah negara Arab, negara Islam Afrika, India juga, walaupun bercampuran Islam ke Islam. ini illegal with death penalty itu ya. Yang tidak mengakui itu yang merah ya. Indonesia hijau semua ini. Padahal aku tidak mengakui juga ini, guys. Tapi kalau mau lihat faktanya, karena Indonesia kan banyak orangnya gitu kan ya. Kalau faktanya kayak yang aku lihat di luaran sana, memang ada sih yang kayak gitu, tapi ya enggak sampai mengakui, guys. Enggak sampai mengakui, guys. Walaupun bercampuran Islam ke Islam, masih lagi mengharamkan. Malaysia masih mengharamkan. Di sini Indonesia sudah ditanda dengan hijau. Maksudnya mereka telah tanda tangi. Kita kadang-kadang tak tahu, tapi wakil kita di bangsa satu telah tanda tangi. Sangat-sangat menakutkan, tuan-tuan. Siapakah wakil kita, tuan-tuan? Ini ada menandatangani dalam berarti. konteks ini, negara yang masih lagi tidak membenarkan dan akan dihukum, ini data lama yang bercanggah dengan data ini. Data ini lebih terkini. Yang ketika ini negara yang menggunakan dia sebagai kriminal, negara yang masih warna merah. Sekarang telah berubah dengan cepat. Yang hijau telah membenarkan, dan ini sangat menakutkan. Negara umat Islam, tuan-tuan, semuanya mengharamkan. Negara Kuwait, Egypt, Oman, Syria, sebut saja Saudi, Qatar, dan UAE, Emirat Arab Satu juga mengharamkan. Itu kerajaan, tetapi rakyatnya sedang berjuang. Begitu juga dengan lesbian, dengan LGBT tadi. Di negara Arab Saudi khususnya, dia satu hukuman yang sangat berat, sama seperti kita, sebab Al-Quran mereka jadi asaskan. Dan hukuman untuk mereka LGBT berdasarkan kepada mazhab kita paling tak paling guys, kalau takut. Indonesia enggak, guys. LGBT waktu ada satu kasus waktu podcastnya Deddy Kobuzier, kalian mungkin nggak tahu ya. Jadi ada podcastnya Deddy Kobuzier yang seakan-akan mendukung LGBT gitu ya. Nah itu langsung di take down, langsung rakyat itu langsung marah semua karena video tersebut seakan-akan mendukung LGBT gitu kan ya. Nah itu salah satu tandanya kalau kebanyakan rakyat Indonesia masih nggak mendukung LGBT. Mungkin ada yang menandatangani seperti Ustadz Dr. Marrofa tadi bilang, tetapi sebenarnya rakyatnya tidak mendukung, guys, LGBT, guys. Mungkin itu hanya sekedar data yang atau satu perwakilan gitu ya, perwakilan dari Indonesia yang kami pun nggak tahu
Ya kami pun sebagai rakyat nggak tahu kalau sudah ditandatangani seperti itu. Nah itu dia guys masalahnya guys. Mazhab yang paling ringan ialah mazhab Hanafi. Dan mazhab Imam Hambali juga tidak lebih ringan daripada kita. Hukumanlah mati. Tuan-tuan mati. Yang masih mengekalkan negara di sini kita, yang mengekalkan LGBT ini mati ialah Brunei. Kita tidak kekalkan mati. Kita ada hukuman tapi tidak mati. Ya, Brunei. Inilah yang sedang berlaku dunia. Sekarang dunia ingin attacks negara Islam. Sekarang yang ada masalah kepada LGBT hanyalah negara Islam. Maka bola sepak World Cup di Qatar ada agenda di sebelah agenda. Agenda ialah LGBT. Mereka perkenalkan One Love. Mereka perkenalkan bendera LGBT. Sebenarnya mereka ingin attacks negara Islam yang masih belum sign. Mereka telah sediakan di Bangsa Bersatu supaya setiap negara lambat atau cepat mesti sign, termasuk negara kita. Tuan-tuan, perkara ini sangat besar. Tengok negara yang sudah membenarkan LGBT. Hanya tinggal kita sedikit lagi. Hanya kita dengan beberapa negara Islam lagi yang ada. Ini homoseksualiti, LGBT lebih luas, tetapi satu aspek dia pun sudah cukup menakutkan. Kalaulah third gender hampir semua dunia mengakui. Dan kita juga sedang bincang di Parlimen, tuan-tuan. Enggak guys, kalau di Indonesia enggak guys. Kalau Indonesia rakyat-rakyat umat-umat Islam tuh pasti tuh guys, yakin banget aku tidak mendukung, pasti banget itu guys, karena tahu lah syariat Islam seperti apa. Itu yang menandatanganin juga pasti aku yakin bukan orang Islam guys. Negara Islam jelas menolaknya, dan Saudi paling berat barangkali. Tetapi dalam keadaan kita mengharamkan LGBT, ada 5 buah negara Islam yang kelihatan lebih mesra LGBT. Oman, Jordan, Bahrain, Tunisia dan Lebanon. 5 buah negara umat Islam yang sangat lunak kepada LGBT. Nasib baik tak masuk Malaysia. Tuan-tuan, Zionis Israel telah mengakui budaya mereka adalah LGBT. Budaya kami LGBT. Mereka duduk dekat dengan Sodom, dekat dengan Gomorrah yang Allah hancurkan mereka. Tetapi Yahudi tetap Yahudi, tuan-tuan. Depan Nabi Musa AS dengan Taurah yang diturunkan dengan bentuk mukjizat pun mereka tolak. Apatah lagi hanyalah kisah-kisah lama dalam Bible mereka. Betul. Ini ialah perkahwinan jantan dengan jantan, gay marriage. Sekarang separuh dunia telah benarkan. Ini yang legal. Separuh dunia telah benarkan. Sekarang masih banyak lagi negara yang tidak benar kahwin jantan dengan jantan, tetapi mereka membenarkan LGBT. Dan separuh dunia telah membenarkan gay marriage. Dimulakan dengan Perancis, dengan Belanda. Ini pasangan pertama. Sudah sampai 30 tahun sekarang perkahwinan pertama dunia. Direkodkan perkahwinan dunia antara jantan dengan jantan. Amerika kedua. Yang kita sangka negara maju, rupanya mereka masih belum tamadun sama sekali. Eropah yang kita sangka mereka negara maju, mereka negara yang belum tamadun sama sekali. Dan ada pejuang negara kita, NGO umpamanya, yang sedang berjuang ke arah ini. Dan kita juga mengajak untuk kembali pada zaman jahiliah. Maafkan saya, tuan-tuan, barangkali kuliah malam ini tak seronok. Sekarang mereka sudah tua. Sekarang yang kahwin 30 tahun lepas sudah tua sekarang. Pasangan yang mesra, masih mesra. Dan diraihkan oleh dunia tahun ini. Mereka raihkan cadangnya, mereka ingin raihkan pasangan ini di Qatar, tetapi ditentang oleh kerajaan Qatar. Mereka ingin tunjukkan kepada umat Islam ini perkahwinan yang hak asasi manusia. Dan mereka telah rayakan tempat mana saya tak pasti. Perkahwinan jantan dengan jantan yang pertama. Ini sudah masuk tahun 30 tahun. 30 tahun, tahun ke 30 tahun, dan pasangan pertama adalah orang Belanda. Sekarang WHO, apakah sikap WHO sebagai badan bangsa bersatu terhadap LGBT? Ini mengejutkan minggu ini. Barangkali minggu lepas mereka keluarkan statement ini, tapi saya baca minggu ini. Statementnya sangat mengejutkan. Mereka ingin redefinition kepada ICD 10 dan 11. Tuan-tuan yang terlibat dengan undang-undang lebih faham dari saya. Apa ini? ICD 10 mengatakan LGBT ialah penyakit. Tetapi ICD 11 rekasnya dia bukan penyakit, dia adalah
kebebasan. WHO telah keluarkan satu statement bahawa LGBT bukan lagi penyakit, dia ialah satu kebebasan. Dan inilah yang disebutnya. Dia sebut LGBT is a disease, not a human right. Ini pegangan WHO 50 tahun lepas. Tetapi semalam saya baca, barangkali statement ini keluar 2 minggu lepas, menjelang tahun baru kita. Sexuality is not a disease, bahkan dialah hak asasi manusia. Malaysia sila tanda tangi. Kenapa kamu degil lagi tidak memberikan hak asasi manusia ni? Dan kita dengar baru lepas di Sogo, Malaysia, tuan-tuan, Puan. Seluruhan yang kita dengar seperti ini lebih kurang. Mereka menyebut tentang hidup LGBT, hidup LGBT. Tuan-tuan, maaf saya, mereka bukan lagi satu kumpulan kecil. Mereka satu kawasan besar, NGO yang disokong oleh sebahagian daripada orang yang berkuasa. Cukup malang, tuan-tuan, ini nasib bangsa kita, nasib anak cucu kita. Betul. Kalau saya tak lagi mengajar di sini pun tak apalah. Inilah masalah kita, bukan masalah politik. Ini masalah kita, masalah umat Islam yang sudah hampir dengan kemusnahan dunia. Tuan tengok dari 45 daripada dunia telah mengakui LGBT, dan mereka sedang mendesak Malaysia sekarang. Kalau ada masa di belakang ni kita lihat apakah yang berlaku di Malaysia, tuan-tuan. Mereka sebut istilah pathologization. Maksudnya untuk dinyahkan penyakit. LGBT bukan penyakit lagi. Being lesbian, gay, bisexual, dia bukan, is not an illness. Dia bukan satu penyakit, dia adalah kebebasan. Tuan-tuan, minggu ini berlaku ini. Sekarang negara yang tidak membenarkan LGBT, dia melanggar hak asasi manusia. Apakah yang mereka akan berikan kepada kita? Dan anak-anak kita, tuan-tuan, saya pergi Indonesia, di sekolah-sekolah di Indonesia, tuan-tuan, maaf saya pergi Indonesia. Guru mereka mengatakan terlibat dengan jelas dalam kelas. Negara kita tidak sampai lagi itu lagi. Mari kita jaga, tuan. Dan mereka mengatakan LGBT ialah hak asasi manusia. Dan bagaimanakah penyakit yang akibat dengan LGBT ini, yang mereka je sendiri akui, dunia akui, WHO akui penyakit STD, Sexual Transmitted Disease, akibat daripada LGBT. Mereka akui, tuan-tuan. Negara yang paling merana ialah Amerika. Kemudian mereka bawa ke Malaysia. Pada tahun melawat Malaysia 5 tahun lepas, mereka bawa ke Malaysia banyak-banyak. Dan Malaysia diisytiharkan oleh WHO negara yang jangkitan baru yang paling tinggi di dunia ialah Malaysia. Mereka akui LGBT ialah sumber penyakit. Tetapi demi untuk melancarkan perangai mereka yang ditaja oleh Pasal 1, mereka mengatakan LGBT bukan penyakit. It's not an illness, dia adalah satu habit. FIFA juga ada agenda bersama bangsa bersatu. Ini agenda semua. Itu sebab ni, mereka bawa daripada Amerika, bawa ke Qatar. Sepatutnya World Cup dibawa ke Amerika. Amerika bagi giveaway kepada Qatar, anda ambil dulu, saya ambil kemudian. Mereka ada agenda di sebalik agenda, dan mereka jadikan agenda LGBT ini dalam bola sepak. Dan tepatnya lah negara Islam sangat tepat, sebab Qatar antara negara yang masih pertahankan keaslian umat Islam. Oleh sebab itu, mula-mula sekali mereka ingin membebaskan LGBT di Qatar. Kata Qatar, tak boleh, kamu laku negara kami, kamu kena ikut undang-undang negara kami. LGBT tidak boleh ditunjuk sebarang tanda mereka tetap ini ialah pelangi. Kalau rumah kita ada anak kita balik ini, hati-hati, ini simbol mereka. Ini simbolnya, ya. Dan kata kerajaan Qatar, kami tidak benarkan siapa-siapa saja yang terlibat dengan LGBT untuk dipertontonkan simbol mereka ataupun action mereka di Qatar. Tidak boleh. FIFA membantah. Ini hak asasi manusia. Kata Qatar, ini negara kami. Dan perbalahan yang besar, tuan-tuan, barangkali tidak disiarkan pada negara kita. Perbalahan antara Qatar dengan FIFA melibatkan LGBT. Akhir sekali mereka capai satu pencapaian yang melegakan umat Islam. Kata Qatar, tidak boleh sebarang tanda LGBT ditunjukkan dalam World Cup.
dan FIFA bawa bola sepak bertanda LGBT. Iya. Ketika Qatar mengatakan jangan bawa sebarang tanda LGBT, mereka bawa bola. Bola itu yang mereka tendang itu simbol LGBT, tuan-tuan. Yang biru, merah, kuning itu LGBT. Qatar mengatakan kami tidak boleh benarkan. Tapi bola telah dicetak sebelum pertandingan lagi, kata FIFA. Okey, bola saja boleh. Yang lain tak boleh. Bola saja simbol LGBT. Yang kita sangat, pemuda kita sangat minat dengan bola ini. Yang kedua, Nah ini nih ya. setiap negara bangsa bersatu, One rupa-rupanya love. bersatu yang menentukan. Di bawah nama FIFA, setiap ketua pasukan membawa simbol LGBT. Ini dibantah oleh Qatar sekali lagi. Kita bagi ruang tak sana. Okey, alhamdulillah. Nah ini juga sepatunya. Inilah yang berlaku di Qatar. Mereka ada agenda untuk menunjukkan bahawa hanya negara Islam masih tidak mengakui LGBT. Qatar melarang mereka makan One Love di kapten masing-masing. Iya. Mereka pakai di kasut. Mereka degil. Sangat degil. Iya, mereka pakai Mereka di tidak hormati budaya Qatar. Mereka tidak hormati undang-undang Qatar. Mereka tak benarkan dengan One Love, mereka protes dengan tali kasut. Dan tuan-tuan, saya nak sebut apa yang berlaku negara kita. Ialah apa yang mereka sebut sebagai the Convention of the Elimination of Discrimination Against Women. Iaitu satu convention yang diadakan oleh bangsa bersatu supaya ditandangi oleh seluruh negara dunia termasuk negara Islam. Tidak ada pengecualian. Dia bukan undang-undang, tuan-tuan. Dia convention. Convention inilah resam. Dia adalah satu persetujuan. Dia bukan undang-undang. Daripada resam, daripada convention, dia akan naik satu masa menjadi undang-undang. Sekarang mereka membentuk convention. Nanti jadi Apakah undang-undang. kandungan convention ini? Pejuang-pejuang wanita mengatakan hak kami untuk melakukan LGBT. Ada wakil negara Islam, ada wakil negara bukan Islam. Mereka berbincang bertahun-tahun, akhirnya mereka keluarkan draft dan disahkan oleh bangsa bersatu. Apakah konten? Ada 18 item, saya hanya sebut 2, tuan-tuan. Yang pertama, convention says a man is not allowed to have polygamy. Lelaki Tak boleh sama poligami. negara Islam atau bukan Islam tidak boleh poligami. Kalau dia menjadi undang-undang, dia melakukan jadi jenayah. Dan Allah mengatakan, "In haiftum alla tusitu bil yatama fankihu ma talakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'." Allah memberikan apa yang dilakukan poligami dibenarkan dengan syarat-syarat, bukan keharusan yang mutlak, bukan. Iya. Tetapi mereka membantah. Tetapi mereka membenarkan sugar daddy. Mereka membenarkan perkahwinan di luar seksual, di luar perkahwinan. Mereka benarkan. Bukan kesalahan. Asalkan suka sama suka, tetapi poligami tidak dibenarkan. Ini convention dia Ya, minta betul supaya kita sign setiap negara. Saya tak pasti Malaysia sudah sign atau tidak. Dia sangat bergantung, tanyalah pada wakil kita. Dan di Malaysia, tuan-tuan, baby sugar, daddy sugar, baby. sugar daddy, sugar baby menjadi satu lumrah, sehinggalah kita telah hapuskan seluruh homepage ataupun Facebook yang membuatkan tawaran tentang sugar baby. Dan universiti-universiti kita terkenal, bukan saya kata, tuan-tuan, ini statistik. Yang terlibat dengan sugar daddy yang paling tinggi di Malaysia adalah Sunway University, diikuti oleh NT International University dan lain-lain. Bukan saya sebut, statistik yang berikan ini. Mereka mengharamkan poligami tapi membenarkan untuk sugar daddy, sugar baby. Suami orang dengan isteri orang dibenarkan asalkan suka sama suka. Ini bangsa bersatu. Mereka mengajak kita ke neraka. Dan yang sangat menakutkan tahun ini, Parah ya. convention says a man can marry a man like him. A woman can marry a woman like her. Lelaki boleh kahwin lelaki, wanita boleh kahwin wanita. Sedangkan Allah menyatakan atatuna dzukran min alamin. Wa tadrun ma khalaqakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Kamu yang melakukan kaum Nabi Lut ini, bal antum qaumun adun, kamu kaum yang melampau. Kena laknat betul ini kita Tuan-tuan, ini dia nanti. bercanggah head on collision. Dan kita masih melihat ini sebagai satu perkara yang biasa. Dalam konteks ini, dia ada banyak item, tuan. 1, 2, 3 sampai 18. Saya baca tadi 2 saja.
Yang sudah sign 4 dia warna gelap. Yang sign 5 warna orange. Yang warna biru sudah sign 10. Yang sudah warna biru gelap 15 dan 18 hampir sepenuh. Tengok Malaysia tuan-tuan. Bukan saya sebut, tapi ini dikeluarkan oleh Bangsa Bersatu. Daripada 18 kita sudah sign 5. Saya tak tahu siapa wakil kita. Iya, aku juga nggak tahu. Apakah yang mereka sign, saya tak tahu. Tetapi yang saya baca tadi ialah perkara yang menyentuh sendi agama kita. Poligami diharamkan. Dia bukan undang-undang, tetapi dia convention. Convention adalah satu budaya yang kita sama-sama setuju. Betul, itu kan persetujuan ya. Nanti dari persetujuan jadi undang-undang. Nah, sudah jadi undang-undang ya hancur sudah guys, kita kena laknat semua guys. Ini wakil kita yang di atas, wakil pemerintah itu yang ngesain itu guys. Padahal rakyatnya itu nggak mau, sama kayak Indonesia gitu guys. Sama kayak Indonesia tadi. Sebenarnya rakyatnya itu nggak mau. Cuman ya wakil-wakil yang di atas kita mau bagaimana lagi. Dan kita juga nggak tahu kapan itu desain, kapan itu nggak ada sosialisasi kepada masyarakat gitu. Jadi masyarakat juga nggak tahu kalau Indonesia sudah mendukung LGBT lah atau apalah gitu kan. Padahal rakyatnya tuh tidak mendukung sebenarnya guys. Parah ya guys, ini konspirasi semua ini, betul-betul ini mau jadi one world order ini, new world order ini. Kita sebagai umat Islam yang masih sadar seperti ini bisa mengelus dada aja guys. Ini permainan pemerintah, permainan orang-orang yang di atas ini kacau balau. Dan kalau dia naik jadi undang-undang, dia main kepada seluruh masyarakat. Dan Singapura, Asia Tenggara, negara yang paling proaktif. Mereka telah menukar dalam perlembagaan mereka untuk membenarkan LGBT. Nah, Diisytiharkan oleh Perdana Menteri mereka pada bulan September, tak silap saya, ketika mereka menyambut Hari Kebangsaan Singapura. Dia buat ucapan dalam 3-4 bahasa tuan-tuan. yeah. Dalam bahasa Melayu, dia malu-malu sebut. Tuan-tuan dengar barangkali? Dia malu-malu sebut dalam bahasa Melayu. Bahasanya fasih dalam bahasa Melayu, tuan-tuan. Apakah yang disebut? Tuan-tuan boleh baca. Dia buat pindaan dalam parlimen mereka, peruntukan S377. Dipindah menjadi S377A. Okay. Secara mudah tuan-tuan boleh baca apa artikel ini. Sebelum ini LGBT perempuan dengan perempuan, lelaki dengan lelaki tidak dibenarkan di Singapura. Tapi sekarang dibenarkan secara mudah. Tuan-tuan boleh baca artikel dia. Dan dalam bahasa Inggerisnya dia ucap dalam versi berikut, dia kata, I believe this is the right thing to do. And something that most Singaporean will now accept. LGBT kahwin jantan dengan jantan tidak lagi kesalahan. Jantan kahwin jantan, Melayu, Cina, India di Singapura tidak salah. Yang dulu salah, sekarang tidak salah. Menangis umat Islam di Singapura. Tuan-tuan, dia kata dengan malu-malu juga. Dalam bahasa Melayu saya dengar dia kata, kalau anak-anak tak boleh kahwin jantan dengan jantan. Dia tak sebut jantan, lelaki dengan lelaki. Kalau anak-anak kena kahwin lelaki dengan wanita. Dia ajar kita untuk kembali kepada masyarakat yang belum ada sebarang tamadun. Saya dipahamkan tuan-tuan. Maaf kalau saya salah. Keluarga dia mengamalkan LGBT. Yang bakal menggantikan dia adalah positif LGBT yang sangat tekal di Singapura. Maafkan saya kalau salah. Saya diberitahu oleh kawan-kawan kita saya di Singapura. Mereka mengamalkan perkara ini yang sebelum ini belum legal, sekarang sudah legal. Dan mereka keluarkan ini presiden mereka. Presiden mereka yang terlibat dengan LGBTQ, bukan LGBT saja. Dia ada QAI sekarang. Tuan-tuan carilah apakah Q, apakah A, apakah I. Namanya Brian Chong, yang sangat rapat dengan pemimpin, dengan NGO di Malaysia. Mereka telah adakan persatuan yang mereka sebut SAMBAL, iaitu promosikan LGBT. Ini mufti kita. Mufti kita menangis. Pejabat mufti mengatakan bahawa walaupun sekarang undang-undang telah membenarkan lelaki kahwin lelaki, umat Islam janganlah lakukan. Umat Islam jangan lakukan. Saya hanya dapat menasihatkan anda. Saya tidak kuasa. Saya tidak ada kuasa. Saya tak boleh larang anda lakukan. Tetapi saya nasihatkan. Itu saja yang saya ada.
Tuan-tuan, apakah kita tunggu di seperti ini? Saya tidak ada kuasa. Saya hanya nasihat saja. Menteri kita yang masih muda ini, tuan-tuan, seorang doktor, namanya Dr. Nazaruddin. Yang mereka, saya dipahamkan, mereka sengaja angkat ini supaya membenarkan perkara ini. Tetapi dia apabila sampai sempadan, dia tidak boleh benarkan. Dia keluar hanya satu surat, tuan-tuan. Satu buku surat. Untuk ingatkan kepada umat Islam, amalan ini bercanggah dengan umat Islam. Itu saja yang dapat dilakukan. Dan umat Islam Singapura menangis, tidak ada kesalahan. Apabila sudah menjadi undang-undang, tidak dapat diubah lagi. Betul. Ini nasib saudara kita di sana. Thailand telah benarkan sejak lama. Singapura telah benarkan mulai 5-6 bulan lepas, dan tertinggallah negara kita sekarang ini di antara yang benar dengan membenarkan. Hanya tinggal negara kita. Tuan-tuan yang saya hormati, ini negara kita yang kita cintai. Mereka juga sebut human rights. Setiap penjuru, setiap ucapan kita dengar human rights. Dan mereka juga ada pelangi seperti ini. Ini perjuangan yang sudah ketara sekarang. Masa sudah kondusif. Mereka ada gabungan dengan Singapura. Mereka sebut sambal. Sambal. Singaporean and Malaysian bisexual and lesbian. Katanya, akronimnya sambal. Bukan main-main. Tetapi masih di peringkat NGO. Masa sudah hampir tamat. Kita sudah sampai ke tahap ini. Dan LGBT dilaungkan di Kuala Lumpur, tuan-tuan, subhanallah. Hidup LGBT. Saya dengar dengan suara, dengan telinga saya sendiri. Ada yang pakai jilbab juga tuh. Mereka sudah berani. Dan inilah nasib kita, tuan. Dan lebih dahsyat lagi, mereka sedang berjuang dalam NGO mereka untuk menghapuskan khalwat, minuman keras, syariah, paraid, murtad, pakaian wanita, LGBT, JAKIM harus dihapuskan. Sebab kalau ada JAKIM, kenapa tidak ada yang agama lain? Dan berbagai-bagai kebahasan yang mereka sedang perjuangkan. Dan kita sama-sama bertanggungjawab. Saya bertanggungjawab sebab saya banyak bercakap. Tok Imam pun bertanggungjawab. Setiausaha bertanggungjawab. Tuan-tuan semua bertanggungjawab. Apa yang berlaku negara ini, kita yang bentuk. Sebab kita negara merdeka. Dan kita akan dipersoalkan di akhirat nanti. Dan saya minta maaf kalau kata-kata ini saya ini menyinggung hati dan perasaan tuan. Maka saya minta maaf sekali lagi. Dan saya sudahi dengan wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Indo React. Wah, berat ini guys, berat ini ceramah ini guys ya. Ini isu ini memang sebenarnya kita tuh nggak punya kuasa guys. Betul kata Ustadz tadi ya guys ya, kita tuh nggak punya kuasa. Apa kuasa kita? Yang menandatangani itu juga yang di Indonesia yang menandatangani status yang mendukung LGBT tadi juga aku nggak tahu guys. Sebenarnya rakyat Indonesia juga nggak tahu siapa yang menandatangani, siapa wakil kami di atas sana, wakil-wakil umat Islam di atas sana tuh nggak tahu kami guys. Aku juga baru tahu fakta yang dibeberkan atau ditunjukkan oleh Ustadz tadi guys, bahwa Indonesia sudah menandatangani, mensign, mendukung LGBT tadi kan. Ini konspirasi semua ini guys, semuanya konspirasi. Kita nggak punya kuasa. Yang penting seperti ini guys ya, yang penting kita sebagai umat Islam, sebagai orang yang tidak mendukung itu tetaplah tidak mendukung. Walaupun pemerintah itu ada yang mendukung hal tersebut, tetapi jagalah keluarga kita, jagalah saudara-saudara kita yang sesama muslim supaya tidak sampai masuk ke tahap itu ya guys ya. Ya semoga kita jauh dari laknat ini guys. Ini lama-lama kalau sudah jadi undang-undang kita kena laknat ini guys, sama seperti kaumnya Nabi Lut. Ini parah banget ini sudah ya. Ini sudah sesuatu yang sangat kritis ini guys. Kita harus menjaga ini keluarga kita dari hal yang seperti ini ya. Betul-betul yang 2023 ini sudah UN, United Nation tadi itu sudah menjadi konspirasi. Itu benar-benar mau menjadikan satu bumi itu jadi New World Order. Parah banget ini guys, ini sudah parah banget. Ini fitnah sudah banyak banget sekarang ya. Semoga kita jauh dari fitnah-fitnah tersebut ya guys ya. Kalian boleh komentar, tapi komentarnya yang
yang sopan ya guys ya, yang jangan yang menyakiti satu sama lain. Ini bukan masalah Indonesia atau Malaysia, ini masalah dunia, masalah umat Islam zaman sekarang. Jadi kalau kalian komentar, pikir yang benar-benar baru kalian tulis komentar ya guys ya. So, nanti kita tengok lagi ceramah-ceramah Ustadz yang lainnya. Jadi stay tune terus di Indo React TV, dan akhir kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.